Mama, šta je sad, Senada? Pa moram ti nešto reći. To će ti taj kofer? Možda je bolje da sjedneš. Kako sjedanje? Pa hoj progovori više! Šta će ti kofer, šta je to? To je što ti moram reći. Znaš, mama, ja sam dugo razmišljala, pošto evo već studiram dugo i nikako ne mogu da završim fakultet, onda sam razmišljajući došla do zaključka da bi možda najbolje bilo da i ne završim taj fakultet, jer mi očigledno ne ide, a ne bi da vama budem na teretu, tako da sam odlučila da je najbolje da se ja udam. Ma kakva udaja, ćeš se nadati, ne pomišljaj, naj, tu nema ništa od za koga ćeš se ti udat. Mislim da znaš za koga. Ma nema ni govora. Za Kenana. Ma jesi li se to pomirila sa njim? Oh, majko moja mila i draga, pa šta ću sad? Mama, gotovo je sve smo već sredili, on me čeka tu ispred. Draga se nada, neš mi se zarudat. Već mi je dao prsten, nisam ga smjela pokazat do sad pred tobom, ali mislim da je bilo vrijeme da ti kažem. Aj, pa čeri, nemoj, čeri, nemoj, slušaj mater svoju, pa nisi ni fakultet završila. Aj, šta će ti, šta će narod reći, šta će ti čača reći se nada, čeri. Tako da... Nemoj, čer se nada, djeta, dobro promisli, prvo nemoj žuri. Tako, nemoj urne bezne odluke donositi. Kućeš mora šta će ti čača reći. Pa mislim da je najbolje da mu ti preneseš kad se vrati. Aj, mati mila i draga, šta sam ti doživjela? Da se to ti smiješ? Šta se smiješ, taj smiješ to? 1. april. Ako te ja marnem ovom papučom za 1. april, jedan pa čeri se rada, ti taču nisi normalno, hoćeš li da me srce ovdje opali da ti... I vako i nako sam luda, još me vi izludite, čer se rada. Pa šta vama djecu neće da upast? Znači, trebala si vidjeti svoju facu kad sam ti rekao ko... Vako... Pa ti tačno nisi na... Tuko jedna! Kad me srčani možda ni skupa nisu otresli! Pa daj bona mama, nisam ja budala da se udajem. Kad ste već pristali da me školujete i radite 6 godina, možete još 2-3. Kad šećer ne pasova zbog tebe, čer se nada izbog tvojih budaletina! I ti, 1. april! Mama, dobio sam jedincu! 1. april i tebi, sina Amire! Ma nije pr... Šta će on se šalte kad vam dođe iz posla? Šta će mora malo prilaći? Ubio djeco draga ako ste u ovoj kući iko normalni.